regarder les chevaux, comment ça fait. J'ai mis ma veste, j'ai pas chaud. Ah, joli, je dois l'avoir reçu là. La bestiole. Le vent qui se lève, hein. C'est mauvais signe ou bon signe? Mauvais. Hein? Je sais pas. Oui, ça s'active la voiture. Mon verre, je le mets dans le circuit. Tiens. Je le mets avec. Oui. C'est les lumières du. Comment? C'est un Super 8 en bas. Ah, je sais pas. Non? Je sais pas. Je sais pas, moi je te demande. Oh non, je pense que c'est ça. Fais gaffe à ton trépied. Oui, il se décale. De quoi? Il se décale en marchant. Ah non, non, je croyais qu'il se décalait. Tu vois, il flash plus par là-bas maintenant. J'aurais pu l'avoir celui-là. Putain, merde. Je croyais qu'il allait se décaler vers. Allez, on va prendre ta télécommande, on va tenter. Ouais. Tu regardes si j'ai bien mis mon appareil Attends, dessus. attends, attends. Pas d'affolement. Oh, Attends. je te dis. Parce que là, il commence à y en avoir quelques-uns. Ça pourrait être pas mal. Il n'est pas vilain en plus. Je crois qu'on voit bien là. Ouais. Ah, si je l'allume pas, c'est sûr que ça va pas aller. J'arrive. Faut que je les règle. Regarde voir si je l'ai bien mis sous ton soir. Oui, c'est bon. C'est bon?
pas droit. Là. Ah, le terrain il est accidenté. Là. Tiens, t'aurais pu l'avoir celui-là. J'ai tourné le dos. Ça se passe à peu près au-dessus de la ville. Là. Ça se passe au-dessus. Là. Ça s'active, c'est bien. Qu'est-ce que t'en penses, toi? Oh, tu te calmes, connard. Déjà? Ah, tu l'as eu. Tu l'as eu. Mimi, C'est pas vrai. tu l'as. C'est pas vrai. Youpi, merci. Déjà? T'as le temps. Attends, pardon. Ah, je crois qu'il est. Je l'ai eu là, mais vraiment pile poil. Hein. Attends, j'y suis. Ah, j'ai compris pourquoi. Alors c'est casse-couille. Ah oui, parce que t'es pas en manuel, c'est pour ça. C'est en automatique là, ma chère. Voilà. Ah ben voilà. C'est pour ça que. La gueule toi. Mais le premier, tu l'as eu. Ah oui. Ah, non mais. Eh, Ouais. il est là. Il est là, voilà. Hein. Super. Voilà ton premier. D'accord. Attends, regarde si que j'ai bougé maintenant. Ah putain. Ah oui, je suis à 15 km trop haut là. Voilà, là je suis bien. Pourquoi il fait zzz? Putain, il casse-couille à obliger les bestioles là. Ah bah oui, et fuite. M'étonne pas. Je sais plus comment on fait, moi. J'ai perdu la main surtout. C'est vrai que c'est trop noir. Bah voilà. C'est chier ça. Ah, il y a un problème là. Ça a commencé à pleuvoir, mais je peux rien faire là. Faut que je l'enlève celle-là. Toute noire, c'est pas beau. Là. Bon là, il n'y a rien. Comment tu veux la garder? Non, non, non. Voilà, l'éclair, oui. Oui, super. Ça, on le voit bien. Génial. C'est beau. Ton premier. Hein. Merci. J'ai pas fait exprès. Hein. Grâce à toi, grâce à toi. Je sais plus comment il faut faire. Je suis un peu perdu là. Bulbe. Faut mettre en façon bulbe. Ah d'accord, ça y est, j'ai trouvé. C'est pour ça que ça allait pas. Attends. Voilà. Et ça, je voulais faire 30 secondes. Merci. Mais chaque fois, il se décale, ce PD là. Ah, mais il est chiant, je te jure. Là. Là, tu aurais pu l'avoir. Voilà, 30 secondes. Là, s'il y en a un, c'est bon. Mais moi, j'ai rien encore. T'as de la chance. Moi, J'ai zéro, moi. Je te la passerai, mais... Non, mais c'est ta photo. C'est pas la mienne. Tu enregistres. Oui, heureusement, je les ai sur en vidéo. Là, tu dois la voir. Un coup de bol, là, tu l'as eu. J'espère qu'elle n'est pas trop blanche. On va peut-être en avoir.
il est en train d'enregistrer la photo. Là. Oh, Et moi, pendant ce temps, enfin, je filme, heureusement. Ah, oh, c'est trop blanc. oh, c'est trop bien. Ouais. Trop blanc. Alors, on dit tout de suite, bonne nuit. Voilà. Ah, tiens, t'aurais pu l'avoir celui-là. Bon, alors, pourquoi il est blanc? Faut que je trouve pourquoi. Alors, mais c'est vrai que je peux déjà mieux régler. 30 secondes, on va baisser un peu. La gueule, toi. Putain, mais il me laisse pas le temps, hein. Oh, pénible, toi. Il va me laisser le temps de faire, oui. En premier, t'as vu? Un beau double. Allez, un beau. Voilà, tu l'as eu. C'est vrai. Ouais, tu l'as. Si l'image est bien, il doit être beau. Ouais. Attention. Ah, celui-là, j'aurais pu l'avoir. Je suis en plein dedans. Mais je l'ai vu en vidéo, heureusement. Ils sont noirs, là, t'as dû l'avoir. Un beau piqué, là. Ouais. Tiens. Oh, trop blanc. Et de deux. Non, mais ça va déjà mieux, là. Hein? Après, tu peux l'assombrir, toi. Oui, Je vais te le fermer encore un petit peu. Là, 9. C'est bon, allez. Fais-toi plaisir. C'est ton trépied, vas-y. Moi, il faut que je... Hein? Bon. Vas-y, profite-en aussi, toi. Par contre, ma vidéo, elle va pas parce que... Tiens, tu l'as eu, celui-là. Non, non. Ouais, je vais dans la boîte, celui-là. Dans la boîte. Oui, t'en as eu deux déjà, grâce à moi. Grâce à toi, Mimi. Merci bien. De rien. Tiens, tu vas l'avoir, celui-là. Normalement. T'en as eu deux déjà. Non, oh putain, trop blanc. C'est même pas la peine d'y penser. T'as eu ou pas? Je vois rien, hein. Le ciel est bleu, je vois pas de taches blanches, je vois rien. Mais attends, laisse ta photo arriver. Ouais. Ouais, tu vas l'avoir eu celui-là. Normalement. Ah non, j'ai rien du tout. Hein. Comment ça? Voilà, depuis tout à l'heure, j'ai Alors, 3 photos comme on ça. le voit à peine. Donc, hein, On le voit à peine. à peine, ouais. Bon, je vais baisser mon temps de pause parce que 25, 30, c'est trop pour moi. Je vais mettre à 20. Hein, 2 minutes, toi, pépère. Je sens de l'air chaud. Oui. Waouh. Tu la sens l'air chaud là? Qui Ouais. arrive? Très bon. Oh, Berthe. Je vois rien. Non, À non, peine. c'est pas la peine. Je vois que rien. T'en as eu deux. Ça, tu l'as voir celui-là.
il faut tenter maintenant. Je dois l'avoir dans la voiture. Je regarde derrière si j'en vois rien flasher, des fois on sait jamais. Ça fait joli avec le soleil. T'as peut-être eu le petit là. J'espère. Non, moi je vois à peine. Ça fait comme moi. Je l'enlève. Ah bah tiens, je suis là, j'aurais pu l'avoir. J'ai pas vu, j'étais caché derrière un objectif. Non, on me voit à peine. On me voit à peine. Je l'ai eu celui-là. Et t'en as eu deux, toi. Deux? Moi zéro. Toi t'en as deux. Grâce à toi, Mimi, merci bien. Puis t'as le film, toi. Ah ouais, j'ai en vidéo, oui, ça c'est clair. Tu me la passeras, celle-là, la vidéo. Ah ouais. Mimi. Putain, je vais décaler un peu la vidéo là parce que. Ouais, moi aussi, Yep là. c'est possible. Là. Attends, j'attends que Ah ouais. c'est terminé, ouais, parce que j'ai du blanc. J'enlève, moi ça vaut pas le coup là. Quand j'ai rien, ça. Là, j'ai décalé un petit peu. Hein. Je décale, ouais. Ouais, ouais. Je l'ai, celle-là. C'est vrai? Je l'ai. Si on veut, on verra bien à la maison ce que ça donne. Hein. Ouais, on le voit à peine. Oh bah tiens. Oh putain, Salaud. merde. Salaud. Un beau piqué là. C'est magnifique. En fait. T'aurais pu l'avoir. Hein. Eh oui, j'aurais pu. Toi aussi même. Bah oui, mais ma photo était en train de finir de charger. Tu vas retenter. T'as fini ou t'auras. Elle est en train de se faire. Et dès qu'elle est finie, tu rouvres parce que s'il y en a un Oui, gros, c'est ce que je fais. attends pas que. Tiens, fais peut-être celui-là. Ouais, on le voit un petit peu. Bon, on voit rien. Il n'y a rien toi? Le ciel est bleu. Il n'y a rien. Je le rouvre tout de suite derrière. Ouais, moi non plus, mais On sait jamais. jamais aussi. Ah, Oh, joli, peut-être. je dois l'avoir. Ouais, moi aussi. Dégage la bestiole. Ouais, ça fait une petite lumière orange. Ah ouais. Pas mal. Oh, il est long mon truc. Avant, il était pas si long que ça. Ah, je sais pas. Je peux pas te dire, mais dégage-toi. Ouais, je l'ai. C'est vrai? On a une petite lueur orange.
T'appuies? Ah ouais, pas mal. Bon, la vidéo, je vais arrêter.